rey tat kan, san tan kan lung tei, pou tina la lung. Kumna sei bam tei kan, Tingkauh Sunday tuang, aru kai, lu sei pu tanmei foundation day, tui nang khou program hei, tei hei sa kan, tina, da pou ne, lei ni khou, kai, arrival devotees, kai, Tingkauh sa tanmei, sa tuai, nang kan, nang kan, kumna, katan kani sai tu, tikham han lu, song number 1, mi kei mei, katan sa o kan, katan kani sai tu, song swmei, ringmei, tingam nung, mei na, Ambedkar, TRC, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, khatni Vice President TRCP rui kai, bammei kamei na, mi kei mei khou, katan la kani, katan kani sai tu, secretary report, kai na, song swna bammei, kai na, TRCP rui kai na, secretary sw bammei, song swmei kamei, tu thang bam kamei. Thank you. Rey tap tapmei khou, sang kadana ta damcloumei kaipouc, Haipou Tingkauh Guang ta karum kumna asei tingthanmei than bu nei gaymei timei khou aram lagaylou kailuang tuang TRC Karung Kai lu sanei bu tangmei foundation day rui gang pwkhou akaimei gaymei ruina ningtow bam e. Kumna akai Tingkauh Guang karum thaulou reymei, gansu gandai, mathianmeipui. Kumna ravbai kanmei, phunglou du kamei guay ta ningtowmei swna, chakhwang swmei swna, meic guayna minute akhat rui ningtow thu. Meic guayna ningtow. Secretary TRCP, Pou ta, Tingthan gay pinei, Lagailou Community Hall khou, karun lui masina, Lagailou kan, TRC pum nai, nai manu mak ge twna, lingthau keina sei tei tingkum lu sinei pu tang the, meic gaymei, thay thay tuang rung e, thaymei kanai rung e, na kahu nungc kai tan pu khou, tei kan zam secretary pu khou tei, mei zam akai, TRC pum, lingthaumei zam san ta the, khou tei kan hei pek kum kazauh tuang the. Kumna akai hei, program hei, kahu nungc thu, Lakai rungc khou, Karung Kai rungc khou, sw khang tin e. Kai hei, Kairuang cham le, Lakai cham le, sw kan hei, Lakai hei, dungc padik na, lam pha pha na dungc tow bra khe twna community hall khou kai twmei tiki, taw taw, kai khou, Kairuang cham le, cham kan khou masei, tina ganglou kai khou e. TRCP, Assam, Manipur, Nagaland ruina, kasiam thaumei ham tu meeting swna GM Hall khou, 1996 khou, 94 khou kasiam thaumei ganv khou tei, meic gaymei, kai Assam, Manipur, Nagaland khou bammei guayna, akai kan, akai chap, indigenous dharma cham ta the, dirung chap nai manu mak ge twna, sw thauna, nam nam khou bammei, kumpu pulak, meic gaymei, gang kaduai ra ki, kasiammei, ganv khou tei, kasiam rana, meic tang khou Lakai nai manu mak ge twna, Chingmuirong khou meic gaymei ruina, lottery sana, khana, Sei, than nei than gaymei tingmei khou, Lagailou, Kairuang, TRC Karung Kai, mei zam phuam, duan thau kamei tei the, ningtow karu dammei swna, kummei kamung khat, lu sinei bu tangmei, tingmei, foundation day, mei tang bammei, Lagailou, Kairuang zam, nam rapou, nampou, mei sw gandai, khatni, TRC Council zam, Executive Council khou, Council khou bammei guay ke, vice khou tei, ang bammei khatni, Lagailou, Kairuang zam, sw gandai, ui asai, khatni, mei kummei zam, function pinei hei, akai zam, taw taw sa bammei, TRC phuam tuang, rav karumpui lu competition sw puni sa tina, mei khou kazauhna swlou nimei nunc guay, kadai swna tumei nunc guay, kathianpui nunc guay, katangna bammei khatni, meic gaymei kaganv chana, gang tangna kaganv chana, lang thau mei thau bammei khang tei, kanganv malou thangc ku e, sei mei kamei zam tingmei khou, ai kati hei, speech on TRC Kalum Kai and its significance. Auditor, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland. Kamei rui kalum, TRC kalum kai ni katuang significance lam khou, kai kaimei na azu saloumei khang ni kaganv makna daina thuanc ku e. Kumna kaganv kathuicna khou aniu guay Ravguangc ta machunna kaganv kathuicna khou kalum cham kho samei na bam azu saloumei khang ta ni apou ta kaganv makna daina thuanc ku the. Kumna kabang kaimei program swna, asei Ru chanei tangmei Foundation Day khang na twna special guest swna guang bammei, aniu guay rui chakhwang swna bammei, Pou Chaobo Kamson, General Secretary, TRCP, AMN Headquarter, Chingmeirong. Loumei kaipouc, kaipouc tingkauh Ravguangc tuang bam pu guang lei khou, gang bammei, puina ruhmei bam khou sakhwang na mpeyna sa gay khe, kaganv swmai zi the. Lu sanei gu tangmei tuang tingkauh Ravguangc sa gay khou mei gay rui ningthaumei tingmik hei, April zan tarik 30, 2007 khou pa thauna sei hei, tingkum lu sanei gu tang the na, 2032 khou tei Silver Jubilee tingkum ta kan the, twmei tei nau gay gay bam kini sa. Kumna ai asa thau mak khou, lat bam khatna topic kanei sa raumei lat bam kanei na, khat lana tingkauh Ravguangc sa riak, tingkauh Ravguangc ravchap khou hei, latgay rau tabui contribution tii bo, sa na number one. Number two khou tingkauh Ravguangc sa riak hei sa than na mei sa hei, ai nuhmei kam dui na lisi khang sw e. Ke akai, tha thau bam khou, akai TRC zam kangsan khou, headquarter khou sw ni, latgay rau sw ni, kakhou rau sw ni, kabam kathuic khou na sa bammei lat ni kingsui ni kinglou mak ge na. Khou dungc sam ni kan taw khe na, angammei di gay gaymei na sa bammei tei, la riu riu luai kai khou kumna, dungc sam ni kan pari la na. Dawan nei, chana sw tei rau mei sa e. Latkaman Kampung khou Foundation Day swmei kang khou, masei karuk kai kadu thiam e, mei phay kadaw gang na. Dungc kakhou rui na kabam kabam dungc kakhou rui na guang thau na, ta kazik kazeimei khou how mak ge, king zuina king e na khou sa e na. Akai ba, ai bai bam khou tu ni, urban area sa ni ni tu bam khou sw, nuh da bam e na. Apanty khou ai gathering daihmei khou meic sing kha kina phay pung phay sruk ai chief guest sw e. Thana guang khou TRC zam Magian taw suang samei function de, apou lungni hei kai ren swna ata chief guest sw samei khou, function khou tu TRC function e kummei sw di ke lasa bai ke dungc padik, meic sing kha phay sruk phay snei khou mei ganv khou meic khwan thura ramei khou na swmei na, king chuina king e na si. Akai rei dungc sa kum la ni luai kai khou kum na, kiu pa kiu pa kiu pa, kumna lat ni sa ni ni ta si. Kamang kathuic na khou kum sa bam the. Mei hei katina control swmei kage nai samei ai sa thau rei nunc khou sa lou ni e. Hei akai kairong la bam nam the, kabam kathuic khou mei kum nai tu. TRC la sa khou, latgay rau mei zam contribution tabui cho. Akai zam 1990 khou tei na, ai ni tan thay mani se tan gang the ta pau hei tingkum tau lei bu the. Mei tan gangmei ganv khou 1990 khou, maki mei nunc na bansin se mei nunc rui na zauh zanc khou rui na kamloi kamtian ta swmei ganv khou, akai la sa khou bammei, lasa authority samei tu pey nai bam de, Zeliangrong ni kum ki thu, mei kasa ni kamloi kamei nai the, Usiwa khou, Moirang khou thei kamei nu za ni hei zu nai ka the. Mei ganv khou tei press release khou patna ma peng na khula khou bam, khou pu bam resign sw de twna sw kamei ganv khou e, oja gau nai rui na, maku thui khou lei rei sau, anei ni ta kau na, katumna kai tuang e, hei thu akai zat ni, phumling padik thu nai ni ki, hei kummei phau akai hei, bu sara bammei akai committee ka kasiam lum khe zana, apou Maringamei ganv khou tei, mei ganv khou tu commissioner, Imphal Municipal Commissioner kau khou ni, kamei ta president swna lou e, mei khou tu Zeliangrong Custom and Religion Protection Committee Manipur twna, lei tap tapmei swna apou Maringa ta lou e. Mei tang khou rui Manipur na loumei nuh mak ge, dai thamei sw dar khou twna Bhuban Singh khou, March tuang tarik lam khou sw dat the. Lam khou 1991 khou sw dat the. Sw datmei tang khou tei, Assam, Manipur, Nagaland karumei phuamling na ziam khou sw khou ta zaeng nei thumh sw the. Mei tei na 1993 rui na sw khou sa tuang e tiki, Naga Kuki sw dat khou rui na April mazai khou na zaeng nei thumh, April 14, 15, 16 zaeng nei thumh. Kasiam bammei ganv khou tei, pou, mei khou tei, convener tei Pou Mariga ta lou katam na the. Kumna kara sa bammei, Zeliangrong Custom and Religion Protection Committee Manipur tei dissolve sw the, muthat dat the. Manipur na rui nuh mak khe, three state tei cover sw khou tu sw the. Mei ganv khou, rit lou la ra khou pei, Pou Mariga, kai la sa khou dai ni contribution tiimei kha le. Mei tang da khou, Maku Thuipu nei tei, General Secretary, kanei lou e. Mei khou, dai na, swkei khou rui na hei, sei phau mei khou bam tuang e, ti tu, kamei hei, meic gaymei khou tatna, sw bam masei tei ki, sw kanu gay bammei zaeng khou rui na kum bam the, Pou Mariga, ni taw kum bam the, Lawrence Chau kanei ni General Secretary swna sei phau. Ai ta ni ta ngam khe, kaikhunc ni sai General Secretary khou thakmei gay pang so sa de, kum dang e, kum ta nung khou tu General Secretary sw khou tu tining sw, kum sw kei. Mei ta ru khou sai Thawai Chau Vice President lou na, Chinglung Manung ta sam, tu sam, zang sam, zip sam na, gam ni pu khat ni, i la bai ka the, apou, Thambou na, i dui kamei peri khou kamei, mpeyna constructive oi ban. Lairik khou tu thaymei tiki, apou, Thambou na hei, kaningting, la sak lam khou, kai zang khou, mpeyna contribution dai, i rong ni, kanai pu khat le. Hei hei, sa bammei nunc e, na gay ni. Tau tau zam contest kazauh khou, chana Swngkeilung Vice President tingkum pung saruk phungc datmei tang khou sira working president, acting president na mei kara tau zu acting president zan the. Working president swna sira general meeting khou 16 April khou tei kamei tu working president sw. Mei tu khou working president ta khou Kachailung Manisha Ngalanmei, vice president tei Sina Ningthou Chau, vice president the, Gairilung executive secretary the, Gailung executive secretary the, Gaingamlung, tawmei auditor, tawna, ipei mi khou sarou kummei, Gaingamlung ni auditor sw the, Angau executive the, Achau executive member the, Akham swan the. Khou Chabuan Phom zam president khou, nang tau general secretary, Gaithaulung Maringmei, tingkum saruk na phungc datmei tang khou, general secretary tau, vice president, Chabuan Phom tau phungc na the. Mathiammei contest khou zauc bam datmei ganv khou, thau thau women leadership khou sa de, asai masamei tam kanei president phungc dat the, kumna tau advisor lou the. Tau tau president TRC Mathiammei Phom Manipur tuang hei, maza bu hei, tau tau hei, hei phungc kei bam de. Ganai nunc zam level khou, tau zam generation khou, mathiammei nunc khou, youth khou hei, hei hei role la khou bammei hei, langai loumei, kura nei twmei ti, heikumna contribution dai ni ti bammei kailuang e twna sa ni. Kum tana kina tau hei, Rum kai zam headquarter khou, nam nam khou, kaitham kum ganv khou, langai loumei si tiu kum mi sw mak e. Foundation day khou sei phau hei record thei layna, lu bang suanloumei mak e. Panty lei khou sei, meic gang gei gang lau bang khwan sin thu. Lei khou bang suan tu tau rui maansei ni gei gei na gang bam the. Kara ngam sa khou kum ni. Improvement tu peyna nai gang e twmei ti. Akai zam headquarter zam ni pou ni rum nai. Mei tu khou, ningting khou, tiilou bam the, pumtan tiilou bam the, sengkha khou bam da zam, thau thau rui na lagai lou, kailuangmei tingkauh lou, sa pe khou sengkha tiilou bam zam. Pou kakhang gay, special contractor tau hei, nam pou sw bam the. Gate siamlou bammei tei, fencing na karu na lupa lakh saruk lou, saruk lou. Saruk siman zumei khou ni lupa lakh nei tiilou e. Kumna every function khou daina contribution tii bammei hei, apou kakhang gay. Kanei swmei khou kapou puksa re, executive engineer swna retire sw ni zan tei. Gate khou tei na, hei phau ta kam tei, kamei cement twmei twmei swna. Khou tei ni lakh kasing le saruk, kamei saruk na, hei tu bam lou. Ta khou tei expand swna dai hen lou bam ta thin the. Hei saruk e, bam duan tei kamei meic gang thu 20,000 swna ti, kumna hei, meic meic meic, khou ni sw kamei 1,90,000 ni, contribution financing tiilou. Asai khoumei masa, karum kai zam, nei pat nei. East khatni West khou tu kummei sa. Tinmei lungc guay thu, paka hei suilou mak ge kumna, sai, kummei sa rui na 51,000 tina, financially contribution ni kumna tii bam e twmei. Kumna ningtow bam e, pumtan khou, ningting khou, sengkha khou, taw ni gayna role la bammei na gay ram the, executive member direct ni na ba the. Imphal Valley khou, urban khou tu biggest kairuang e, kara phay kha next nai zo, TRC khou nai, bai mana sa mei bai tei phay nai pu na bam. Kumna taw hei, bai bai baimei nam ni na karung pai sw khang, donation gangmei khang khou, ravgay ram zam role twmei sw hei, tina highlight sw. Running lou, Haflong e 2013 khou, kaimun khou donation tat khang gang e na. Gangmei gang khou, 2013 khou, Haflong mei running lou mei donation gang gang khou, nam nam zam collection sw gang khou, ravgay ram first time na. 66,625, mei gang pisa, kaman ni value kau mai the, number one. Number two, Ukhrul, 64,200. Pulap sa ke, kathumh kathumh na sa ne. Assam khou 40,642. Sini kuan 2015 khou gang e. Mei gang khou tei ravgay ram khou donation ti karu ba lai ti de, sang gang khou. Karu kai sw ti di bam thena, lu ti gang gang e sa gang the. Sini kuan mei 2015 khou. Ukhrul 47,006 rupees. Keisam thong 25,170 80 kumna sw kan e. Ramsi zam 2016 khou, kaimun khou, tat de mi ka khou, ravgay ram first time, 50,810 rupees phang e, Pakhulong 46,103 phang e. Meiphang khou 2018 khou kaimun khou donation tat mi gang khou, ravgay ram gari na first time 41,921 tei, Keisam thong mei 34,750 second tei, Pakhulong third tei 30,210. Silver Jubilee gang na the 2019 khou. Dam kam, hei zau mi sa ra khe kathumh sa khe. Pakhulong first ta kani 1,12,000. Ravgay ram second ta kani 97,250 phang kani. Keisam thong 96,320 hei phang kani. Hei ri kaimun kum tat mi zam the. Silver Jubilee khou individual khatni paipei khou kha ta mi gang khou first Chingmeirong e 11 lakhs khe na kha. Number two, Mezukun, 7,97,211 phang kani. Third, Pakhulong, 7,66,011. Ravgay ram number four ta kani, 7,39,000. Kumna 7 lakhs tang mi hei Mezukun, Pakhulong, ravgay ram. Chingmeirong ni 11 lakhs. Silver Jubilee khou pat bammei. Uchiwa khou karung gay kai thang khou 2019 Silver Jubilee sw bammei hu khou. First, Pakhulong, 40,100 kha pat kani. Number two khou, ravgay ram, 38,000 kha pat kani. Number three, Keisam thong, 36,350 kha pat kani. Burma Camp zam 2021 khou donation kakha patmei ganv khou, ravgay ram first ta kani, 1,70,000 kakha pat kani. Number two, Pakhulong, 1,40,000 kakha pat kani. Number three, Keisam thong, 72,500 di, heikumna kakha pat kani. Kumna, kakhut ravgay ram rui na, first position lana ta bammei, padeih la kani, Pakhulong rui kathumh ta la kani. Hei hei, akai zam financial matter khou ravsap. Tidai thau khou tu, sam thau khou tu, tii bammei khou contribution na dai na tiimei khat the. Kum tana ki tau hei, tingku ravdin khou, kakha bammei, kakha ruimei. Mezukun tau phau khou kakha tigang bammei, 2,56,000 kakha bammei. Number two, ravgay ram, 2,24,500 nai bammei. Ravgay ram khou diu pai nai bammei. Pakhulong khou 2,15,003 hei pai nai bammei. Kumna tau hei, tabui zaeng khou donation kakha bam zam cho. Ravsap baihmei thu Bible nammei twna langlu hu de twna ai arana nam bam ni sai na. Namduloumei Bolero kathan kha, Namduloumei Baptist Church kathan lou rui na. Karan suang special contractor karana lu na. Akai khou thu mei kummei, maansei thu makmei zaeng khou donation kakha khou. Tingku ra din, nang khang khou, paisa amount fix sw sw tiga khou tabui sw nei puni. Ningsw ningla puna sa bammei la, ning puni sw re. Tini ni na tiu sai tu pa phat pung phat pung ti sai ni tu lari tu kum khou ngam kha. Pei mi nunc khou thu kai tu lam sw mak khe na. Pei khou lupa la, singlu ti bammei e, nang kai kathumh na di na. Lagai raumei, singlu nai khou singlu ti e. Mizu khumei singlu nai khou singlu ti e. Kaikhumei singlu nai khou singlu ti na. Ei baihmei thu, singpu, li singlu nai khou khang sing khan na ti na. Sing nai na ti na. Mei khang ai detail par khe, lairik sw pak ni na ni. Kumna, ema khou sa sa, balance zauc kina, sw bammei bam khou, 50,000 sw mei ganv lu nai bu nai na. Tingku ra de mei ganv lu nai bu, kakang kakang lu ni ni nai gay na e. Chana, sing ling nai mi ganv lu nai bu, ti sa rou na. Ganv sw rou thu, ganv phung ti gang de that ni, nai rou mi khou ti ni hei ganv ti ni sa, ganv sw rou thu okay the. Lu kanei bu de sw rou ma thu ti ma khe na. Ngam mak khe sa the. Kumna, siro ni October khou, tingku ra din ni, release sw kan the. Page 5 sw rou the, Guwahati khou dam tu kan ni. Namluimei ganv khou, mei tuang release swmei ganv khou, lupa 2000 tang na khatni, hian kammei ganv khou, book khat ni gift sw puni, sa ti puni, tu si tu ai na, ko khat ni tu sang puni, book dai na. Kai zam Hollywood release sw puni. Mei swmei ganv khou, singling u ti tang ni ganv sw rou tei, mei pei nu hu khou, pheipu lam pa khan se kau pa rui, ti khou twmei tuang ni, lungning khou nai bam e. Hei the, kumna ki, tau hei, ti rou khou ki nai bammei nunc tei, ti rou khou thu May phau lou khou anu, another 1 month extension lou kan the. Mei phau lou khou ti roumei kam kam tei, lairik khou lou puni the. Mei tang khou, tiga mei tei, lairik nam tamei tang khou, ai pisa ti ge zaloumei sa dam ni na ni. Mei ti swlou mak khang kaganv extend bu khou swlou puni, May phau lou khou, May tam lou khou, phau lou khou. Ganv bammei nunc guay tei, kairiangmei lagai rang khou. Kakhamei, rana kholou mak na, tiimei na tuang rana, tii ra khe na tu bera mak khe, ti sw ai lun got, anu force sw mak khe, kai mei gaymei khang ti sw, rana khang na ti sw, mei gaymei de. Tii ni tuang nai de, mei lun tii rou thu, tii ra khe na tuang nai thu. Phun mak khe, mai sw mak khe, tiki thu, kakha ran kazan lam khat thu, than thiak thei na tau, than thiak thei na tan khou, twmei tuang, la bam di kumna. Mi tau lou nimei zaeng khou rui the, na, hei zaeng khou rui e. Akai sw rou ni, amount kati kati na hi di, bammei hei. Lakh lu kathumh bu hian na kai puni sai na copy 3000 lamei lam. Akai rui na thu, another 2000, lai tu copy di, 5000 na copy gang gang khou. Tata gari khou padik puni na. Themai gari thu. Kummei zaeng khou mei huge amount involve swmei zaeng khou rui na, pisa tit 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 na hiloumei tuang e na. Kumna mei di thay bammei nunc guay rui na, amount donation tu tini nimei tinu tiki pisa fix sw bam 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 khut bammei, i nai twmei ni, report ni nai de. Kum de ki tau hei, akai tau hei, tingkauh rou, chapel khou headquarter khou permanent donor hei 471 nai na, 500 hian na nai rou tuang e na, tana ngam tena, lupa phay na, phay nai na de tra. Meic rammei laa sa baihmei thu tai tii bam na di 10%, lupa lakh khat tolou tu ti bu khou singlu tii bam na. Singling u tu bam ni singpu tii bam na. Mei tei akai laizuan dang dang khe. Tiki thu akai phey nai phay khat na hei. Tau hei akai kairung khou ni nai bam e. Meic zan sa khe. 2023 zam diu tau timei na. 24 tu tau gay tu lui. Kakhulou tu 50% tu ta na. Thei bam current zam na. Ai mei nam khat na reference ti bam. Lagai ram khou. Nam hei ti, Mizo khou khou nam hei ti simei rou tu tau. Mei tingkum liam tu galu phamei na. Tii tu tii bam na. Kumna, kakha masan ti swrou ni tho. Ningtow nang nang khou tiilou tho. Haliang ki dou khou ti sw khang kakha bammei hei. Gam da rui, gam da rui tu tu, as, TRC ni pisa kakha ram lam lam na. Sa bammei na mi sw the na, mei ni mei zak the na. Tan tu nung kham na ni tu kham tu. Lat sa baihmei tu mei, rung, gam gam tu gam tina ni, ni sa pra. Mei standard ni kai tang ge, ei zaeng rui na. Kaganv kasa, khou pung e, kum na, kakha bam tu na. Tulou phang e, phang e, phang e tu ti tu ta, phang ta ti loi ta ni sa ta. Gang dat thina sa guang zian tiilou ni sa the. Gang dina sa ni thau ban tiilou ni. Luai zin thau dui ting na khou taran dui, dui suk bum lang gang ni ni. Kum ni zianlouna, cooperation tiilou khou, kharou khou. Kumna, kakha khou nungai ringmei ai. Kakhulou kanmei karung kathuk na zan sa rou. Suthui ma, kakha mei mei thay tina. Kapou puksa rei, kakhang ngam nei na kabam mei sw ni tina. Sina sw kai rou sw na nau na, tingkum khat kanei phak rei. Khat kakhang na ra tina. Mei tingkum na mei gay mei kena. Khua phey nei na di ti bam mei. Phey pu ti bammei ganv patei na di. Akai tau mei. 471 mung lu thu ganv patei ni ti bam mei. Thau thau sw lanbi rung na kham zai kai na nei lupa phey pu na bam bo ti bam mei. Dap kai thau sung le gaymei lu sangai kalou phey pu na mei ganv patei. Tei ni phey nei phey nei. Hei hei, kakha rang ti tuang thu. Tabo bo nu tan nimei sw. Kumna once payment swlou sa, once payment sw the. Nenu guay bu kum, lupa, phey, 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 phey. Lising kang leng lu nai bu, tingkum khang. Kakham tu ai ti kadi tu, ti mi tu, ti tu. Khou tu hun mai, ti kadi tu, ti tu lising ka pa tu sa. Lising ka pa ngam, lising ka dan de. Hei tuang problem nai bam de, twmei di, mi gay mi da khou, kumna, sen tuang lu ni e. Kum ki, rasa tan tan mei he, rana nunc hei council khou ta mei, khou tei bu na bam zian de, ta ni general secretary sw bam de, lambi rong, lu, de the bai, mi tu tina khamai, mi khou sw bam mei tingkum ni, tam lu padei, khou dou thang bak sw bam de. Sero ni, interfaith na sa, mi chu, mi na ganv group, mi ganv khou than na, hei bishop zam, ta tu karai the, kazam tu lou ni la kahian ni na. Bu khou. MDC zam general secretary hei, bu khou 75,000 ni na. Nang tu lou le, pastor tu, kairong khat na zam de, bu khou 40,000 ni na. Council khou tan sw tan na, mami tho. Isa phang mei ti mei na. La ni mara na, mei ti ti bam na, ti di ni la le. Tu khena mei ni ti nai bam ni sa pa di na. Hei kumna, tan na, sw bammei phau hei. Account statement ni ti kum bam tiilou nu de. La tan tan, than tan, nu pu sa, mi gen, adjustment kum sw pu. Hei zaeng khou rui na, ti kau rou bam sa, zam, madan le, objective padeih na, mei khou tu sw. Akai la sa ni, preservation sw ka, maan nu na, hei dau ta ka mei tu maan nu lou, number one. Number two, protection, outside force de na. Akai la sa ti sumar ki, kanu la sa zai ko khang sw mi, mei ti protection de, kanei sw mi. Kathumh sw mi khou, tau tau na mi la sa ti hei, ti how ga, kapuang thau ka, promotion sw bam sa mi, council zam madan ni. Padeih sw mi khou na, kabam kabam bam tan ki, akai zam la sa mi. Thuan di na sa bam, la sa bai ri sa kai mak khe na, TRC ta la zi mi nu ni sa, sa kai mi la di. Hei kum mi di kabam kabam tan clarify sw ta bam de mi la. Na ka tabui sw se ba, sa na mi khou. Tingka rou ka group bai mi khou, lei du ku, pat na mi khou. Thilou, pat bam lu sw de, sa thak khou ma de tau la bam de ni ha. TRC ta la zi mai. La sa bai mi na bam mai. Akai di ru mi la sa tu bam, TRC tu la zi tu. Sa bu kazau de, ai kazau de, leren sa kazau de, kazau de, sa mi zi nu sa nai na. Ka phone zan sa ka. Hei nu tri sai ka, tau. Sa bam de re ya. La zi ni tu nai thau, group bai sw thau tho. La sa zam na phone mi phone lou thu na. Ni tan lou ni tu kami hak ti le, gin na tan ti bu, bu bu ni ni. Khiat, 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 khiat na zong ko kam khiat, khiat bam ni tu. Bai khiat ni so tu kanu ni ka phung ko tu, group bai phung ko tu, la group bai so ko tu, phung ko tu. Hei kum sw bam e, kumna, group bai group ko lui du, ko pa ni kai sa na ni tu. Council nei, tingka rou sa le na, pathan khou pat te na le. Ubuan Singh khou, background pari ki thai ti khou ni. Jadonang Lina Guaisang. Saruk khou bai ma zai kai ri na Guaisang kha ti tra. Kunu tau guay zai sa nai tu. Ubuan Singh ta nu thai khou guay. Guaisang ni zai rou ni sa ki min guay zai sa nu tau nai khou. Saruk khou zai kai ri na guay karing pat ni na dau mak ge na. Hei ti saruk thangmei lakai thangmei gang. Zu lakai na khou tu pat ni na, lui du pat ni twna. Mei thei ti lei mazei dana. 1982 khou, June zam tarik 6 khou, Poubauhmei Bishnu Singh khou tei, Oja Mangthoi rui president sw kai thang khou na, June tarik 6 khou phun mun tai na, hei khou ti, lui du pu, gay rui mak ge na, lui du pu, hei khou ti kum, lui tam pa re na, zu tam pa re na, nung lakai tam nung thai khou na. Hei nunc guay sw rey tem de, tingkauh Ravguangc siammei, simei Ravguangc, kasiam thau rui kina, hoi, luai pat thau, zu pat thau twna, kat lam mei na. Jadonang ni sw pat rey mi tang de na, mei tang guang ni sw, sing khou tei, Poubauhmei Vishnu committee rui sw kamei tei, lai na. Jadonang ni nuh ke kai pui nuh bam thau na, la ri pri la ngamei masei ni, tan kamei tang, tan bam tuang de twmei thu. Hei hei kumna, ntaw rui ni, kham le mei khou, puai khan sa ai lu the, kaganv ning sa la khou the. TRC sa than de, sa guang de na, nam pum kathan kum bam khou thalei, ching, doan hei, khapung khou ni. Chuna le, khou ba pum mei le, tabui na sa rou ti gay puni mo na ram khou thalei na, khou sin ta bam ni. TRC sa than de tu khou, karan tu na la bam ni si tu sa nai bam ni sa. Ai thay bam ni ru. Kara khat chom na khou kanei. Khat na khou. Hei ti la na bam ni sw e tu ya. Sa than e, sa. Sa than ni sa khou za khou na. Tingkauh Ravguangc karung bai kasiam thau rey ni he. Hei pou zat ta lung la ni kei tu sw rey the. Akai tu kumpa rey mak khe. La karungmei lu kumpa reymei thau rey la ni kei tu zat de lu, lam zat lu na kumpa tu na, council kumpa tu na na. Bubuan zing tu sw bammei lu nu guay rui, la kadam cho, TRC la bammei cho, nang na, Jadonang le la ni kanu sw loumei tang tu, committee rui lei mazei dana, lei karuat dana sw mei tuang de. Committee thu, khou hei pulpit khou English khou hei na sa bam di hei, Jadonang le na, pey le kasiam lou ke, announce sw bam na, akai hei mei thei lei mazei ni sw tuang de, kau, kur, mei ge mi khou ti tuang de. Duirou mak gut lou, duirou mak na la kai gut lou sa mi Jadonang le sa lou tem de, TRC council le sa tem de, lei mazei tem de. Na phey na ma na kara, kathan na mak si, do, dui na si, sw than the de. Karung bo sa mi, akou, Jadonang le sa lou tem de, TRC council le sa tem de, khou tuang zo sa than de. Lu sw bammei, mei thei lu sw bammei, group sw bammei tu, hei pou Jadonang. Kandi kamei le re ni bam bam mat, kariang kazi zai sa mei Jadonang ni sw loumei lu the. La ni kei tu lu, ndi bam thau na khou kata bam sin mei, za lei, la ni kei, kei de lu thei mi bam khou. Ai hei mei lu sw ni na. Ai nunc na sw lei kan de, akai na mak ge na. Ai nunc thei lei mazei kan de na. Khou tuang zo sa than khou. Pou kai ra pi kan khou. Akai na zam process than de, pembam la mei na, zung ga mei na, sang kai mei. Ha mei tei, khang sw kai ru zai thau mei. Na mei tei, nau zai la tei, mei ra na hei, tingkauh Ravguangc sa mei, phung pat dem zun na mei. Akai nunc phu, puan ma khou 1994 phu tri tala ma mei puan de sa. Ga ngai ni ngai, ki gu dui mariang, pokpha. Dongzau, tei ngai ngai bammei, thei nang lou ngai bammei, tingkauh Ravguangc sa mei ni na, phung bammei ngai sw tra, nang mak ge na, khou tu sa than than bam khou. Bukaumei, nangkaumei, langkaumei, larian na songmei, tingkauh Ravguangc sa mei, phung bammei sw na, mei, tingkauh Ravguangc phung, phung ta, hu tu na nai re tem de. Maku balu, tarang bam zau la ngai de, buriang matui sw bammei khou, tingkauh Ravguangc phung bammei sw na, mei, thei nang bam nai mei de, khou tu ka khou tu zo, sa than bammei khou. Mei sei thei kai bammei khou, tei bam, bammei gu, se kaimei ganv khou. Khou khou na tuang zau gu, khuay ram mei, duirou mei, sam tiat na sw bammei. Khou khou rui na, na tuang zau gu lou bammei, zang pu, tarou, sem bammei khou, tingkauh Ravguangc sa mei, phung bammei, hei kum sw sa dem sw na, thei nang bam nai ni, khou tu zo sa than khou. Sa bammei nunc guay ni, lazi twna, sa bam ta karang twna, uza gou mei ta zian di bam na, maku thui pu ta zian di bam na, sa bam nu e twna, mei na tu na mak khe. Tumei ni gaymei ni na ri, kaikhang mei ru ni, lagay na mei ru ni, officer sw lou tu ni, kai ru ni tau, sa suan sw bammei ni the. Chumhmei tabui cho, samei tuang ti kakhan gay ri kena, kakhou tu sa than than. Tingkauh Ravguangc sa mei, khat na bam kathan khou bam mak ge na. Nanu suai bammei phey bai khou, tingkauh Ravguangc khou bammei phey bai sw na. Marei pan sw bammei, phey bai sw bammei, lenglan sw bammei khou, la khou pi suai, taram de pi suai khou, tingkauh Ravguangc sa mei, mei phey bai pan khou, kasiam khou sa dem sw na, nam mei se tau. La rui mei sei khou nai bammei pou sei na sw na. Khou tu sa than sa bam khou. Khat sa than sa kong de, kara sa kamei padeih tu. Thei lou kum ta bammei tu reservation sw, sw khou, hei kha. Mei ti hei, outside force na akai la sa ta sw kasi, kasei gang e tuang nai tei. Mei ti protection sw samei akai duan ni na. Kathum swmei khou, akai, nai bammei ru kakhang kaumei khang, gay bammei ru gay kasuang khang, sw khou samei tu, mei ti the promotion sa bammei khou. Kabam, kabam, nam nam, bammei thuan dimei na sa bammei tu, tat le ki, tingkauh Ravguangc. Chapriak kapri kapra, sa bammei kaguay namei tu, hei ti propagation, English na sa ni, mei ti, zang mak bang hei hei de twmei thay khang kaba gyan ta kabam kabam tanna la taro samei mei tuang padeih khou the kummei zaeng khou na hei peyna daina thungc ku e. Heikummei ravgayloumei tingkum lu sinei bu tang tuang kamung khou hei kaganv katina khang towna thay cham tho sia sw cham tho samei tuang lagam sa rui na ta khat. Apa mei guay karang karang kara kabandai swmei kan thumh rui na, ngang ngammei sabung swmei kan thumh khang ku rap nang ni, akai bucket karau karau na, khatni aniu akai khatmei ganv khou, sa khang tui ka khou, ka dui zang na sin. Tirou khou kana kai anu program lak ni na, tabla bam khou, nai swmei, nu kan thumh ni na, ka ngammei sabung swmei zat thumh khang bucket kakhat na, envelope kakhat na tirou khou thay na. Sini luai sw khang puni. Zanc hei, kaipi zay ru khou thamei pui zanc khou pei thau the, mei group rui na taw e niam sw namei lu kapit zanc guay, serial number 1 khou lu the. Serial number 1. Kumei na pei thau kamei group zanc rui na, Tingelu Kapui. Tingelu Kapui the. Kanei Kananpi, kamei na pei thau kamei group zanc rui na, Kapiklu Kapui. Kapiklu Kapui. Serial number 6. Katang ta khou, Kapiklu Zay Ru, pei thau kamei group zanc rui na, Kalutuan Kapui. Kalutuan Kapui. TRC Foundation Day, ganv tang lou bammei guay ta, chang ta guay sei, kaipi zay ru ta, twmei swlou nimei, kasi 34, tingkauh ra Reymei khou sam katana ta damcloumei kaithau hei khou Tingkauh Ravguangc tuang kalu. Asei, TRC Ragailong Zam Foundation Day khang gang bammei ganvsw ganvthau akhatni acham arian akaina nunc swmei kaguayna ta cham the lu e. TRC Council na thu rui gang bammei judges guay khatni chakhwang sw bam e. Asei aniu zam group zanc hei Huikhupi Pamei Pui group e. Aniu guay rui swlou nimei lu ti hei, Tingkauh Ravguangc ta thuanmei lu, song number 42. Aniu zam leaders zanc nunc guay rui na, ama tuanc swmei Longmei Pui Nansai lu, anei Gangmei Pui Kaphung Gang lu, akhatni achaipi swmei Kamei Pui Kazang e, nu chamlou kho. International Song Competition khou gang bammei, aram Lagailongmei Gansw Gandai, Puichai Swmei, Cham Aren, khatni Akaina Swmei, khatni TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, invitees swna gang bammei, khatni chakhwang swmei, judges nunc ta, thuanlumei, khatni thuankumei, daw e, asei kumna, swalou rimei lu hei, panty neimei lu hei song number 43, ting ruina, maku gay lu, lu tuang kaba thu, tingna salou na e. Tingpuk kandih kanei kakhou, maansei guayna ruina lung bammei hei, Heibou Tingkauh Ravguangc ta lungna khatni ningna lung bam tuang e. Heibou Tingkauh Ravguangc ta lung tuang thu, meic lu ni, tisu tilu rau riu, simei la tichu rau riu, twna guaypui ru e. Kumki, ra ramdam thu, theihmei ringmei samei thu kadai makmei, karachan de, kumna kamei ruina, maansei panty hei duina damclou e. Kum bam khwan si thu, maansei nana ruina guay bammei thu, tingkum chiri kha, guang thayna kumna, guang tan tan, thay tan tanna, lung bam nami, twna, kalum bam tuang e. Dui kamei kam panty hei ningtowlou e sa ti thu, makumlou e ti thu, meic rung hei lenlai zian e, kum bam khwan sin thu, Heibou Tingkauh Ravguangc ta kamei ta lung tuang thu, hei nunc ni, neihmik ruina gaanv kum, kamei ruina kasu kanu makmei kumna, gaanvna, sumei numei makna lungc bam na e twna Heibou Tingkauh Ravguangc ta huayney piu e. Lungthon, leitap tammei khou, sam katana tei damcloumei, Haipou Tingkauh Ravguangc, apei bauhmei, pou bauhmei, suangpui suangpu tei, anu kazei lu, kameipui group lui kalum. Sei anu guay group lui tam palou nimei lu hei, Zukneimei lu, lu kasing luna pangu. Sei Zukneimei lu sa bammei hei, kara ganv sw kandai swmei nunc lui ken dinclou ka the, Haipou Jadonang kanu ganv kha rui suan bammei lu the twna dinclou e anu mei guayna ta. Kumna asei, lu sinei mu swmei Ragailong zam TRCP Foundation Day panei hei, devotional song competition khang, anu ramthai bammei, anu mathenmeipui, kalau nunc tei, suai puni ni twna changzayloumei, kandai swmei mathenmeipui nunc tei, daina thuanc ku bam e. Kumna sei gang bammei, peikhang peirumei, apui achai, chakhwang swmei judges nunc tei, changthonloumei thau e. Kumna sei anu suan nimei lu hei, Ravguangc damc tuang meic lung ryanra e twna how e. Kumna anu lu hei kinglou pu thu. Thuanc ku the, serial. Dang kazauh khou dang tang kummei kaguayna pei kang pei ku, dang dai swmei, Women Society nunc, khatni council nak tu dang tang bammei judges, khatni invitees, khatni tuna bam, khatni khou dang tang bammei kaguayna ta, chakhwang swmei daw e. Katum swmei khou anu group zanc le, ani lu kawmei pui khou e, anu rui salou nimei lu zanc thu panty leimei lu, lu kasing, lev dei chi zanc thu, anu rui suanmei ganv khou, khuay makmei nai tini khou lou twna. Kau Ravguangc ta kalum. Asei 17 tangmei Foundation Day khou guangna bam gaymei zat swlou khang, nampaan thu rui kawlou tina, kataanv tinmei azuh nai sini, ganlou lagina hei tuang function khang rui twna guang tanglouna bammei hei zumei na ta daina thuanc ku e. Asei hei apei Kapiklu Kammeipui group ruina swlou nimei lu hei song number 76, Kalunlung ta duanmei lu. Lu bangbi ruina thinglim gay khou mei bam tuang de. Swlou tuang the. Kumna katang khou kabam tat keymei program swna special song naina bam e. Special song khou chakhwang swmei Pou M Gaingamlung. Tiki, meic peyna na, solo lu kang na, thai kang tei nai na, sw phay na sini kum suan kang tei, sw lamei na zan na, maza lou hu kuan, akhou diloumei zan na, dinchui na dinlou pat sw tu, ai sw ta pi ganv khou, meic guay ding palam nimei ta, meic lung gay e, kumna lungsi ni lung gay lung gaymei, akumna foundation day khou, duan thaumei tei mik puni khang hei, meic gaymei nai ra chamna kumna kin chamna khou. luang lung tu sa. Tau suan mei lu hei, la lu, kung ni kai lu, la lu e. Thai lu suan lu kan lu ge tiki. Akai, kau lu sak di tu. Kung takai, kung ni lu. Program na na kasi ti lu. Mei lu, suan tu e. Suan suan, suan hian hian mei. Koi hian tu lai, mei lu, mei lu. Koi pa pu hian tu, lung ba e. committee ruina special prize na chamlou bam e. Leimei khou, Meirikmei Dimrei, kaneimei khou, Pou Kulan, Meirikmei, kanei ni hei, kakai swna de, kai swna bam khwan thu naphin na mak ge, puanmei thu 30 September khou, Irabot Dep nei puanna, akai hei birthday sw cham chamna, gangmei kai swna nei e, akai committee ruina, kanei ta, laa kummei ganv khou, kauloumei thay mana, kaningting, katak kaina, kai khou lu sammei ganv khou, lu sammei ganv khou, kanei ruina, suai nuh mak ge, Ragailong karummei kai hei, ka sw phung e, suai phung e lammei twna, swna, kanei ruina, kazauhna, mapung phana, zaupauna, ta kaimei, kumu kadung khou kanei na lek zauh the, kumna, kanei ta, kasuan tinamei thu, akai zam sw swmei, pei kandai, kanei, leimei khou, Purau Gayngaplung, Kamei, khatni Pou Munthangmei, Pou Khangkai kanei ta, kau tu kura ki, Purau ruina, kana te, kai swna khou kandaimei ta, tirou thu, kana galaumei khou, Pou, Chukong swmei Pou Khangkai na, kaina khang tirou khang dai thay ni. Hei ni thu kum goulou thu kagang ni khou. Pou reng kei rung tu. Tau katang khou nai bam the. Devotional song competition khatni foundation day zam kamung khou prize nunc khang kamei na ngammei tirou sa kharoumei twna, kharoumei zam khei na committee rui na kamei ta lam thaymei lam howmei swna lam, kasiam mak si kaman mak sin la para rou twna zanghuayna sum tuang the. Tungku e, Thaibung Zauba. Makana dinglou o, prize phang phu ta makana. Asei hei, lam thay bammei, lam bammei, program committee rui, kala diu bammei khou, nang lungning khou tabui nai bo. Makana sa ru. Leimei khou. Leimei khou tingkauh Ravguangc ta daina thangc ku bam e. Asei meic zak kum meic zak khang kummei tizin tizang ai sw riu tiki nang ngam hian nang ni. Ai ngam bam khou thu, ai tan bam khou thu ai hym rui sw bam the. Kabangc kai khang. Thank you, thank you. Hello. Kazei lu kameipui hei point 139 phunglou the. Kanu sei 17 Foundation Day zam first tarou the, meic gay mbau rou khou kanu group khang. Anei kichuru nei tei bammei tu prize padi rou khang tithay e. Third ni first so. First, first. First time ni mbau rou khou meic gay mi na. Second tarou kamei point 138 phunglou e. Thoutang Zibo second. Kapiklu kameipui team. Kapiklu kameipui. Second position tarou the kanu team rui 139 mark phunglou, 138 phunglou kan e. Kapiklu kameipui. Mbau rou meic gaymei. Photo ni hawa gay photo ta ta rou, zam zam phone gaymei la patna. Thangc ku the Kapiklu kameipui team tei. Pikhubi Pameipui team. 120 phunglou the kanu ra sei zam. 17 Foundation Day khou tha tarou the, Pikhubi Pameipui team tei palou khang tithay e. Kumna hei luai de kan tei lu makhen makhen naina sw kei dat ni, meic gaymei ta lou re. Hei luai khou refreshment ke nai bam de, arrange swlou bam e, committee nunc luaina. Meic gaymei Pikhubi Pameipui team nang pa hurou khou ai chumei na. Sei, Miss Mei Kamei, kai na kai ram zam, Foundation Day khou bam bammei ganv sw gandai khatni, kai special invitees tiilou khang bam bammei, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, khatni babaimei. Kei kam bam nunc khatni kei ram mi ka sw gandai nunc ta, lei tuk tuk khou. Bam ku bam guay. Nap ken dau khang the sei, tau khang khat kai kun de kum na. Tau e, akai, Asei zam function hei kum dai pung e twna kha sum kum lou mak e, sang tu nunc nai, karung, lakai rung khou tei, akai zam, lang khat tei, lu kasak sw laki, kumna. Pou Tingkauh Ravguangc, Asu Tingkauh Ravguangc chapriak khou foundation pinai. Heipou Tingkauh Ravguangc ma khou laksuaina hiam gaymei la nina, nakdouna ra kapan kazang tu nina, gangmei, kailuang khou rina, gangmei guay tina, laksuaina hiam gaymei la nina, banpu puan karum chang guay bam guay. Tiilou pu tho, laksuaina hiam gaymei ta. Lat thai, lu thaymei, lat mun, lu mun sinmei, landi kachang kanumeipu sw re, gaymei.